mater arall sydd wedi cael sylw yn ddiweddar yn y cynulliad ydy iechyd yn ddiweddar yn Llywodraeth Cymru cyhoeddi bod y targedau ymateb ambulance yn cael ei sgrapio ydy. Be ydych chi'n dweud i'r honiadau yna fod hwn yn gam gyda llygad ar yr etholiad flwyddyn nesaf, ydy hwn yn gam gwleidyddol? Mi'n gwmwys rhywbeth beth sydd wedi bod yn Lloegr. A os ydym ni'n mynd i gael yn mesur mewn ffordd teg, mae'n bwysig bod bod gallu mesur ni yn defnyddio yr un ffyrdd o wneud pethau. Dwi'n ni'n mynd i weld Lloegr yn wneud pethau'n rwydd ar ei hunain, a wedyn ni'n cadw yr un targedau, ni'n mynd cael yn mesur ar lefel teg, yna bod beth yma ni'n newid. Ydych chi'n hyderus felly fydd pobl dal yn medru cymharu debyg wrth debyg mewn ffordd rhwng y gwahanol gwasanaethau iechyd? Dyle hwnna ddim gofod digwydd, ond i fod yn onest, mae'n digwydd. Ni'n gyd yn gwybod hynny. So os mae hwnna'n mynd i ddigwydd, mae'n aman bod ni'n cael yr un strwythyr er mwyn wneud hynny, a beth yn gwybod ni'n wneud. O sôn am ethyliad yr cynulliad hefyd, sylwadau diweddar gan Nigel Farage yn awgrymu bod UKIP yn anelu fod yn wrth blaid yn yr etholiad y flwyddyn nesaf. Be yw newch chi o fygythiad y blaid honno lle o ystyried bod nhw wedi gwneud cystal yn yr etholiad cyffredinol a bod y system etholiadol yn debygol o'i ffafrio nhw yn y cynulliad? Does dim uchelgaist yn ni yn Llafur Cymru i fod yn wrth blaid. Ond, a ddim bod y UKIP wrth gwrs. Y drefen yw bod nhw wedi colli pleidleisiau dros fysio diwethaf ers yr etholiad cyffredinol. Does dim yn gwybod beth bydd i'n neges nhw mewn etholiad cynulliad. Ar un adeg, ond nhw'n erbyn y cynulliad, erbyn y Gymraeg, erbyn unrhyw beth dwi'n neud â Chymru. Fes y hwnna wedi newid, ond fe gewn ni weld. Ond byddai fe'n bedd od dros ben i weld blaid sydd mor sysnigedd i hadwedd yn cael rhywbeth o gryfder yn y cynulliad. Ni gyd, mae pob plaid eisiau ennill y mwy o sydd ddim yn gallu. Ni'r un peth, ni'n anelu at lywodraeth i'n waith to. So mae'n rwydd. Bydd bobl yn gweud, o'n chyd i cael 17 o flyddoedd, pam dyna ni bleidleisio i chi to. Ar ytyb i hwnna yw cael manifesto sydd yn manifesto newydd, manifesto fresh, manifesto sydd â syniadau da. Ni'n gwybod hynny. Ac wrth gwrs, byddwn i'n mynd fflam o Cymru mis mai gyda'r manifesto hynny. Manifesto newydd, ond hefyd dipyn o ymgeiswyr newydd gennych chi, oes yna genhedlaeth ifancach yn dod trwyddo gyda'r blaid? Os ma fe, a fi'n hapus gyda safon, mae'n rhaid i weid. Fi'n gweld rhai o'r ymgeiswyr, i gyd o'r ymgeiswyr newydd, fel bobl da. I fi wrth gwrs fel arweinydd blaid, mae'n rhaid i fi ystyried y fanc blan. Ynglyn â pwy bydd yna dros y blynyddoedd nesaf, ty beth sy'n digwydd yn yr etholiad ym mis Mai, a fi'n hapus dros ben gyda safon yr ymgeiswyr sydd gyda ni. O droi chydig o sylw hefyd tuag at y blaid lafur ym Mhrydain, lle da ni'n gweld y frwydr arweinyddol yma'n mynd mlaen drwy'r ha, a rhyw awgrym bod Jeremy Corbyn ar hyn y bryd ar y blaen. Be wnewch chi o'r honiadau yma fod y bysa buddigoliaeth i Jeremy Corbyn yn niweidio y blaid lafur a niweidio siawns etholiadol y blaid lafur? Wel, yn gyda, wrth gwrs, does neb yn gwybod beth sy'n digwydd ar y etholiad. Mae'n anodd dros ben i wybod beth sy'n digwydd. Os ydych chi'n cael enwebiadau, dwi'n ddim yn digwydd yn meddwl bod chi o'r blaen yn gyda'r bleidlais, ac wrth gwrs bach iawn o bobl i gymharu ar nifer sy'n aelodau sy'n mynd i'r cyfarfodydd hyn. Yn ail, wrth gwrs, pwy bynnag sy'n ennill, does dim modd ni ennill etholiad heb bod ni'n targedu bobl sydd yn y canol. Dim modd ni. Achos does dim digon o bobl a sydd i'r chwith o'r canol i ennill etholiad. So mae'n rhaid ni, wrth gwrs, i targedu bobl sydd yn bleidlaisio'r llafur nawr ac yn y man. I fi, wy mo'n sicrhau bod ni'n wir yn blaid yn ennill etholiadau ar y lefel Brydeinig a nid yn cael ei droi mewn i grŵp academedd sydd yn byr yn ei egwyddorion ond ffili ennill etholiad. Ydych chi wedi penderfynu pwy fyddwch chi'n cyfnogi? Na, gwydym to. Fi wedi gweud, wrth gwrs, byddai ddim yn gweud yn gyhoeddus nes i hwnna trwy rethau, byddai'n dal i hwnna, ond allai wedi hefyd, dwi ddim wedi gwneud penderfynu ato. Bydd rhaid cymog hir.